Vere Santus, e Domine, emerito te laudat, omnis a te condita creatura, quia per filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute. Vere Sanctus est, Domine, et merito te laudat condita creatura, quia filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti, virtate virtute. La paz esté contigo. Padre. ¿No tendrá fuego? No temes. ¿A qué? ¿A morirme? ¿Al infierno? Adiós. No. Ya nomás tengo miedo que no me aguante este pinche árbol. Temer a Dios no es de cobardes. Te da esperanza. Te convierte en algo más que un hombre. Te convierte en... ¿En su esclavo? Esclavo de sus reglas. Esclavo de su ira. Te quita al hombre para hacerte un perro. Su perro de casa que nunca dejó salir al mundo. Y ahora tú me quieres hablar sobre la vida. Un padre que sabe sobrevivir. Cuando se ha pasado su pinche vida de rodillas, así, cual puta complaciendo a su hombre. Y cuando el hombre se cansa de la puta, pues... Ya lo ve, padre. A todos nos carga la chingada igual. Al padre, al asesino, a la puta. La diferencia es que la puta se divirtió más de rodillas que usted. ¡Ah, ya callen ese cabrón! ¿Qué haces, pendeja? ¿Qué no ves que es el padre? Sírveme a mí y él traerle agua. Sírvete tú, cabrón. Hija de la chingada. Nada más porque está usted, padre. Si no, ya vería cómo la pongo quieta esta.
Véngase para acá, chamaca, que él no puede. Hija de la chinga. Ahora sí, padrecito. Si no educo a esta cabrona, se nos desboca. Ahí nos vemos en la misa. Véngase para acá, mi prieta. ¿Por qué está tan bronca? Si te traje regalitos, chula. Espérese, capitán. Tus amigos están muy bien, capitán. Espérese. Nomás el recuerdo queda. Ya muerto voy a llevarme. Nomás un puño de tierra. ¿Todavía crees que esto te va a servir? ¿Qué quieres tú? ¿Quieres vivir para siempre? ¿O quieres saber lo que es la vida? Primero libérate de tu amo. Luego me vienes a ver. ¿Qué pasó, padre? Ven a mí, Fermín. ¿En dónde está tu amo? ¿En dónde está tu Cristo? Te estoy esperando. Rézales. Síguele rezando. Ven. ¿Qué dice tu librito? ¿Quién eres? ¿Qué le cuenta Marcos? ¿Qué dice Lucas? ¿Un padre? ¿Qué dice Juan? ¿Ya te dolieron las rodillas? Un hombre. ¡Miren al perro! ¡Al santo perro ahí enfermo! ¡Moribundo! Sígueme, Fermín. ¡Pinche santo perro! Marca del muerto. Veo que ya no te queda tiempo. Eso ya lo sé. Y no vine a que me lo den la mano. Yo no puedo leer manos. Yo puedo hacer que burles a la muerte. ¡A la iglesia, cabrones!
mi hermana menor puede ayudarte. Pues que lo haga. Que no me escuchaste. Recuerda que todo en este mundo cuesta. Hasta la vida. ¿Qué tienes para ofrecerle? Primero cúrame. Fermín. ¿Y ahora qué? ¿Y ahora? Vive. Toma todo lo que quieras. No tengo cómo pagarte. Ser hombre aunque sea un ratito, padre. ¿Qué te sabe la vida? ¿A sudor? ¿Qué me cuenta del infierno, padre? ¿A piel? ¿La está gustando? ¿A mí? ¿Qué tal está por allá? ¿A qué te sabe la muerte, Fermín? ¿Qué se siente ser hombre aunque sea un ratito, padre? ¿Qué te sabe? ¿Cómo es el infierno, padre? Ah, qué cabrón me salió, padrecito. ¿Qué yo qué? ¿Qué yo qué?
¿Yo qué? Pues nada. Que nomás desmadró la iglesia y se chingó todo el oro. No, yo no fui. Sí, que yo no fui, que yo no sé nada. Pero ¿qué cree, padrecito? El sacristán ya declaró todo. Así es de que jálele. ¡Vámonos! Espérese, yo no fui. Espérese. Para entrar al reino de los cielos, tienes que arrepentirte. Ese arrepentimiento te llevará a Dios. Escúchame, Fermín. Para ser eternos. Para ser eternos, tienes que vivir la vida en Él. ¿Qué chingados vas a ver un padre de la vida? Era una bruja mestiza la que danzaba por las noches. Viene desde Santa Rita hasta el Cerro de las Flores, recolectando canciones para sanar mil corazones. Se propuso buscar un hechizo de amor para y el amor nunca deben faltar en su vida gitana, bailando, bailando del más allá. Porque eres tú, mi curandera. Serás tú.